E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Jo o soi la mame e ducj mi clamin la marangone, parcè che o sei cu la see, o incoli cu la cole, o inclaudi cul martiel, ma cuant che mi sfracai un dêt cul martiel, de mê bocje e vegnin fûr robis che no pues tornâ a dî. Torsere, jo e jê, prin di lâ a durmî si metìn cûr cuintri cûr. E la mame mi lei une storiute. Ma si indurmidìs simpri prin di me. Jo i gjavi vie i ocjâi e le bussi sul pic dal nâs. Jo o soi il pari, o fâs la reclam, o soi simpri ator pal marimont, però la sabide o doi une man in cjase. Cussì mi met a sopressâ cjamesis, bregons, vistiduts e o impii la radio a manete par podê cjantâ intant che o sopressi. Il pancôr al fâs il pan, aghe, sâl, farine. Il pancôr al fâs il pan e il pan lu mangji jo. Muradôr al fâs la cjase cu la malte, modon e fiar. Muradôr al fâs la cjase dal pancôr che al fâs il pan e il pan lu mangji jo. Marangon al fâs la taule, al dopre len e vernîs e claus. Marangon al fâs la taule dal muradôr che al fâs la cjase, dal pancôr che al fâs il pan e il pan lu mangji jo. Contadin lavore i cjamps, blave, forment e ue. Contadin al fâs il vin, dal marangon che al fâs la taule, dal muradôr che al fâs la cjase, dal pancôr che al fâs il pan e il pan lu mangji jo. Il cjaliâr al fâs lis scarpis cu la piel e il corean. Il cjaliâr al fâs lis scarpis dal contadin che al fâs il vin, dal marangon che al fâs la taule, dal muradôr che al fâs la cjase, dal pancôr che al fâs il pan e il pan lu mangji jo. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ la cjamese ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîle? Vie! Le veviso cjatade? Brâfs! Provìn a viodi cumò se o sês bogns di cjatâ i bregons ta chest disen in altris 10 seconts. Vie! Ju veviso cjatâts? Brâfs! Alore jo o sbalci fûr di sot de taule di sopressâ e o scomenci a saltâ come un cangûr. E mi somee di jessi deventade une provee. Jo o soi il fradi grant e o soi un zigant di plui di 3 metris, che o mangji pagnoconis come cjasaments, cun dentri ancje ton e cjocolate. Jo mi rimpini sù par une des sôs gjambis e mi fâs strissinâ fin in cusine. Jo no sai mai tropis sûrs che o ai, parcè che mê sûr mezane e je une inmagadore, che cuant che e ven fûr de sô cjamare e à i voi e i cjavei di un altri colôr. A pene che jê no mi viôt, o jentri di scuindon te sô cjamare e o sbisii framieç de sô robe par cjatâ i siei colôrs e fâ une magjie ancje su la mê muse. Strie, dulà âstu metude la mê frute? Mame, o soi ca! Oh, benedete la mê frute, e jo che o crodevi che le vessin puartade vie. Jo o soi Loreta. E cumò o soi strache di contâ e o voi a zuiâ cu la mê cjiçute Rose. Dopre zucar, pus farine, tu ju cjatis in cusine, cu lis nolis fâs Nutele, joi ce buine, joi ce biele. Se tu vuelis cusinâ e un brâf cogo deventâ, cjocolate, coculutis. Par preparâ lis mandulis carameladis, come chês che si cjatin tai barachins di Sante Catarine o in altris fiestis e sagris ator pal Friûl, tu âs di bisugne di une tace di zucar, une tace plene di mandulis, dôs sedons di cacau in polvar, trê bustutis di vaniline, une tace e mieze di aghe. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Mi racomandi, prime di scomençâ, lavaitsi simpri lis mans, un grumâl intor par no sporcjâsi, un cjapiel di cogo par no pierdi cjavei e fasêtsi simpri judâ di un grant par ducj i passaçs. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Par fâ lis mandulis carameladis o vês di bisugne ancje di une padiele antiaderente e une cjace lungje. Vêso dut? Scomencìn! Metêt la aghe dentri te padiele. Zontait lis mandulis, il zucar, lis trê bustutis di vaniline, lis dôs sedons di cacau. Domandait a un grant di impiâus il fûc a flame medie e vie, scomençait a messedâ. Viodêt di vê pazience, parcè che o vês di spietâ che la aghe si sui e che il zucar si trasformi intune sorte di savalon. Messede, messede, messede. Daspò un biel pôcs di minûts la aghe e sarà suiade. Duncje domandait a un grant di judâus a gjavâ la farsorie dal fûc par 20 seconts. Passâts i 20 seconts, tornait a meti sul fûc la padiele par tornâ a disfâ il zucar, in mût di formâ la pralinadure. Par finî, fasêtsi judâ a butâ lis mandulis parsore di une cjarte di for e lassait che si disfredin. Bon pitic! E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, cjase. Par talian, casa. Par inglês, home. A cjase dal marangon, lis puartis a son simpri rotis. Fruts, vuê il librut dal dì al è Mê mari e fâs il marangon, de Golaine Fameis, test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio, Edizions KV. Mê mari e fâs il marangon. Mê mari e fâs il marangon e ducj le clamin la marangone. E splane, e see, e incole, e inclaude. E cuant che i sucêt di sfracaiâsi un dêt cul martiel, i sbrissin fûr peraulis che jo no pues tornâ a dîus. Tor sere jo e jê si metìn tal lieton cûr cuintri cûr. E la mame mi lei une storiute, ma si indurmidìs simpri prin di me. Jo i gjavi vie i ocjâi e le bussi sul pic dal nâs. La mê mame e à un bon odôr di seadure. Gno pai al fâs la reclam e al è simpri ator pal marimont. Ma di sabide al dà une man ae mame, cussì al impie la radio a manete e al tache a sopressâ cjamesis, bregons e vistiduts, intant che al cjante come un sfolmenât. Alore jo o sbrissi fûr di sot de taule di sopressâ e o scomenci a saltâ come un cangûr. E o sbalci cussì adalt che mi somee di jessi deventade une pavee. Gno fradi grant al è un gjigant di plui di 3 metris. Jo mi rimpini sù par une des sôs gjambis e mi fâs strissinâ fin in cusine. Là che lui al mangje pagnoconis come cjasaments cun dentri ancje ton e cjocolate. Ae mame i ven di butâ fûr, ma a mi no mi displasin. Par vuê la storie no le conti fin a le fin. Se o volês tornâlu a lei, domandaitlu in biblioteche o cirîtlu tes librariis. Mandi, Vigji. Sâstu ce che mi è sucedût vuê? Vuê o ai volût fâ fente di jessi Loreta. Cui ise Loreta? Loreta e je une frute che e à une famee che e pararès un pôc strambe, ma ce isal di stramb tal vê une mari che e see, che e inclaude e incole, e un pari che di sabide si met a sopressâ, e metìn dongje ancje un fradi di 3 metris o une sûr inmagadore. Par Loreta no li impuarte cui che al fâs ce. Culì jê e cjate comprension, amôr e rispiet. O ai ancje cognossût la siore che no dome e à scrite cheste biele storie, ma che ancje e à fat i disegns di chest librut. Jê si clame Francesca Gregoricchio. Mi à fat plasê cognossile, e je tant simpatiche. Cumò o voi a durmî, Vigji, o soi tant strache. Fâs il brâf, eh? Maman, Vigji, maman, fruts. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Come ti chiami tu, Memi? E ce disino a Daria? Mamma. Ce disino a Daria? Ce disino a Daria, no? Mamma. Tora, tora, il frade zut, al è ancje il gno rut, chel chi lu E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. L'insegnamento del friulano non sottrae ore di lezione alle altre materie, proprio perché in questo curricolo complessivo in cui noi andiamo ad agire abbiamo una quota del 20% che in ogni caso è destinata all'autonomia scolastica. Quindi all'interno di questa quota noi abbiamo appunto l'ampliamento dell'offerta formativa, ma abbiamo anche il friulano. In più, nella maggior parte dei casi, il friulano viene utilizzato come lingua veicolare attraverso la modalità CLIL. Questo acronimo sta per Content and Language Integrated Learning e quindi è l'insegnamento della lingua e della disciplina che avviene in maniera integrata. Questo vuol dire che io posso utilizzare la lingua friulana proprio per svolgere le discipline di studio. In questo modo si capisce bene che nulla viene sottratto. In più, proprio perché io posso realizzare all'interno di questa quota di autonomia il mio insegnamento, sta alla fantasia del docente poi agganciare l'insegnamento del friulano a tutta una serie di offerte formative che vengono date dalla scuola e posso agganciarlo o alle cosiddette materie di studio oppure ad altre forme di educazioni, di attività, di progetti che vengono realizzati all'interno della scuola. Come organizzo però il mio insegnamento linguistico? Ebbene, devo attivare dei moduli orari che mi consentano quindi di svolgere 30 ore di lezione durante l'anno. Dato che però il curricolo della scuola è estremamente flessibile e libero, l'insegnamento può essere realizzato su base settimanale, plurisettimanale, proprio a seconda delle esigenze della scuola. Nell'ambito quindi del modulo di 30 ore io ho libertà di scelta all'interno appunto dell'organizzazione didattica. Quindi il friulano non sottrae ore di lezione alle altre discipline scolastiche. Oltre a questo, va anche sottolineato il fatto che ci mettiamo in una dimensione di estremo plurilinguismo. Consideriamo che le competenze chiave dell'Europa sono otto competenze chiave che il Parlamento europeo e il Consiglio hanno indicato ancora nell'anno 2006, che lo Stato italiano ha recepito nelle competenze di cittadinanza, e in queste competenze una parte principale è data proprio dalla dimensione linguistica, sia della madrelingua, sia delle altre lingue comunitarie e minoritarie. Questo significa quindi inserire l'insegnamento del friulano in un contesto plurilingue in cui è presente la lingua madre, in cui è presente la lingua inglese, che è la prima lingua comunitaria che viene realizzata nella scuola primaria e come prima lingua nella scuola secondaria di primo grado, ma anche all'interno di tutto un contesto linguistico che ha a che fare con la seconda lingua straniera o con le diverse lingue di maggioranza o di minoranza che vengono parlate. In questo contesto plurilingue si inserisce anche la lingua friulana. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale la mamà, dut plui biel dal gran furlan.